ಹಾಯ್ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತಿರಿಗ್ಲ ವೆಲ್ಕಮ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ದ ಚಾನಲ್. ಸೊ ಎಂಕುಲಿತ್ತೆ ಮೀಯರೆ ಪೋ ಕಾಂದಿತ್ತೀನಿ ಮೀ ಪುನಃ ದುಂಬು ಮೂಲಂಜಿ ಚಾಲೆಂಜ್ ಗೇಮ್ ಪಾಡ್ದ ಎಂಕುಲು ಗೆಸ್ ದ ಫುಡ್ ಟಿ ವಿಡ್ ಆನ್ ಮಂತದ. ಸೊ ಏತ್ ಗೆಸ್ ಮನ್ಪೆ ಏತ್ ಗೆಸ್ ಮನ್ಪೆ ಅಂದ ಗೇಮ್ ಬಾಲೆ ತಟ್ಕೊಬ್ಬುಂಡ ಈರೆ ವಿನ್ ಆಪರ ಅಂದ ಎನ್ನೊಚ್ಚಿ ಕೋಡೆಡ್ ದಿಂಚಿ ಒಂದೊಂಜಿ ಗೇಮ್ ಗೊಬ್ಬೊಂದಿಲ್ಲ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಆಯ್ನೆ ಪೂರೆಲ್ಲ ವಿನ್ ಆತೆ ಆಯ್ನೆ ಪೂರ ಗೆಸ್ ಮನ್ಪೆ. ಐ ಆಮ್ ವೆರಿ ವಿಕೆಟೆಡ್. ಸೊ ಲೆಟ್ಸ್ ಬಿಗಿನ್. ಪಾಡಿ ಪ್ಲೇ let's start ಏನನ್ನ ಬೇತೆ ಇತ್ತಿನ ಶೋ ಕುಡ್ ವಿಡಿಯೋ ಮನ್ಪದರಿ ಬಟ್ ಎಂಕುಲು ಎಪ್ಪುನ ಕಾರಣ ಯಾನೆ ಪತ್ತಂದ್ರೆ let's start the game start ಆದ. can you guess the food from the emojis? ನಿಕಲೆ ಉಲ್ಟಾ ತೋಜುದ ಐಪಣ and front camera part. all you need to do is to guess a food based on the emojis shown. you have 15 seconds for each one. you may pause if you wish. nama pause manpareji away time would guess manpa. let's see. okay enk pause manpa board number 1 pancake. ಅವಿತ್ತೆ ಒಂಜಿ ಪಾರ್ದಿತ್ತೆ ಅಂಚಾಯೆ ಪಂಡ್ಯಾವೆ ಒಂದು ಇಚ್ಚಿ ಒಂದು ಕೌಂಟ್ಗೆ ಇಚ್ಚಿ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಪ್ಯಾನ್ಕೇಕ್. ಕ್ಯಾನ್ ವಿ ಚಾನ್ಸ್ ಪ್ಯಾನ್ಕೇಕ್ ಆಯ್ ಬುವಲ್ಲ ಗೆಸ್ ಮನ್ಪುಲಿ ಬೋಡಂಡ ಇಲ್ಲ ಮಾಡೋಡವ ಏನ ಮೋನೆ ಫುಲ್ ಆಯಿಲಿ ಆಯ್ತು. ಸೆಕೆಂಡ್ ಒನ್ strawberry shake, strawberry milkshake. that's correct. strawberry milkshake and strawberry panda in the barit kaila boka glass la tudonche onte unnadu. yes, you're right. I get points. okay, one nenapilla one strawberry milkshake ante third one ಗಂಬೇರಿ ಅನ್ನುಂಡ ಅವಲಕ್ಕೆ ಏನಿದೆ ಗಂಬೇರಿ ಅವಳು ಗಮ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ಬೇರಿ ಉಂಡು ಗಮ್ಮಿ ಬೇರ್ಸ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಗಮ್ಮಿದ ಪಿಕ್ಚರ್ ತೋಜೋದು ಇಟ್ಸ್ ನಾಟ್ ಕ್ಲಿಯರ್. ಫೋರ್ತ್ ಒನ್ ಮುಂದಾದ ಫ್ರೆಂಚ್ ಫ್ರೈಸ್. ಫ್ರೆಂಚ್ ಫ್ರೈಸ್ ಉಂಡು ತೋಜುಜಿ ಅಕ್ಕಲೆಗೆ ಫ್ರೆಂಚ್ ಫ್ರೈಸ್. already french fries undu. that's no count. okay, french fries and toju boka gottu check. yes, fries the picture already undu ikada guess ma no count. fifth one akalek toju undichi actually to let's see. cotton candy. yes, cotton candy. aina brain onchu sharp way faster bandu enna onchu slower bandu. cotton candy. yes, cotton the picture la aa side candy the picture la undu. okay, oh 2 points aigu enk z anna milaye to go. next one cheese corn balls. cheese undu oka corn the picture undu cheese corn ball yan first pandini cheese corn ball andu cheese corn balls enku 1 point tikkundu enku 2 points then okay 2 points. onion rings. onion undu boka bari toji ring undu how here cause onion la ring 2 bangle antu are sadhyaji onion bangle ಯಾಲ 2 ಕೆ ಬತ್ತೆ ಈಕ್ವಲ್ ಇಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿದ್ದೀವಿ ಇದು ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ಈಕ್ವಲ್ ಇಲ್ಲ ಮೇ 5 onion rings yan panta 2 pe 8 one coin fish yan first panda ಬಾಲೆ ಸುಲಭ ನೊಚ್ಚುಮುಲ್ ವಿಡಿಯೋ ಉಂಟು ಥರ್ಡ್ ಯಾನ್ ಫಸ್ಟ್ ಪಂಡಿನಿ ಏನ ಥರ್ಡ್ ಒನ್ ಇಂಕ 3 points coin fish ಅಂದ ಅತ್ತ ಗೊತ್ತುಚಿ coin fish and gold fish okay ಮಲ್ಲೈಕ್ gold fish food ಮೂನ್ ಉಂಡು ಬೊಕೊಂಚಿ ಪ್ಯಾನ್ ಕೇಕ್ ದ ಲೆಕ್ಕ ಉಂಡು ಕಪ್ ಕೇಕ್ ದ ಲೆಕ್ಕ ಮೂನ್ ಕೇಕ್ yan first panda ಮೂನ್ ಉಂಡು ಬೊಕ್ಕ ಕೇಕ್ ಉಂಡು
Yan first panda. So what is it? Mooncake. First yan panda. First yan panda. First yan Moon panda. pie. Excuse me, moon pie. Oh, wrong. Cake attu. Moon pie. Wrong. Enna 3 ninna 2. Ah, three one pa. Dada pig oka burger undu. Pig la burger la. Big burger. Piggy burger. Big burger. Piggy burger. Big burger. Piggy burger. Big burger. Dada Big burger. dada bale pig burger. Ayo Hamburger. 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 Mango book near the drops the picture undu. Mango drop. Mango what? Mango. Dada. Mango la drop water drops the picture undu. Dada. Mango drop. Lemon. Lemonade. Oh, lemon now. Mango drop. We are so poor in guessing the pictures. Guess the food. Onji blast the undula oka corn la undu. What is it? Blush corn. Blush corn. Blush corn. I really don't know. Blush corn. Popcorn. Seriously? Popcorn. So how many did you get? Inka 3, I got 2. So totally 5. We got 5 points. Yes, we did it. Itte. You are definitely. Wait, back camera part. When you guess what the people all together. Guess Okay. the game. Okay, start. Flashlight padini. What is this? Butterfly. Shit. Seriously, bro. Yaba, inkantu gotta undi. Bulldog. Question. Okay, together. Question. Okay, sorry, Nikke. Bulldog. Bulldog. Bilcha. Undu animal. Gella balige. Baby pin. Baby pin. Dolphin. Donkey. Oh, nice, yeah. Donkey. Donkey. Enke ಗೊತ್ತಿಚ್ಚಿದಾಲ ಡೀಲ ಇಯರ್ಲ Deer. Oh God! Seriously? Next one. Elephant. Elephant. Oh, correct ಅವಳ correct elephant. ಹೌದಾ? Igloo. Igloo. Correct? I serious? Eagle. ಈ ರಾಂಗ್ ಪಂಡ. Okay, ಯಾನಂತೂ ಬೊಕ್ಕ ಪಂಡೆ. ಒಂದದ jellyfish. ಯಾನ್ ಪಂಡೆ I jellyfish. have five. Jellyfish. Tyler? Ring. Tiring. Tiger. Tiger. Dalej. Undada? Kangaroo. Kangaroo. Okay. Next one. I seriously don't know. Cry? I don't know. Cricket. Cricket. Cricket the word. Next one. Bat. ಎನ್ನ ಮಂಡೆಗೆ ಅವಲ ಪೋಯ್ತು ಮಾರೆ. Who's the king here? Bat. Next one. Monkey. Iron. Okay, don't shout. Monkey. Monkey. Seven, bro. Monkey. Who's the king here? Because you're a monkey, so you're the king. Next one. Rainbow. Rainbow animal. Rainbow. Rhino. Rhino. Nenapad rhino. Wolf. I know this is a wolf. And it's right answer. Wolf, yeah. Yay. You already in. ಈ ತಾಂಡಲ ಬ್ರೈನ್ ವರ್ಕ್ ಅವನು ಉಂಡತ್ತಾ ಉಂದದ Catfish. ಕ್ಯಾಟ್ಫಿಶ್ Who's the king? ಸ್ಟಾಪ್ ಆಕ್ಟಿಂಗ್ ಮಂಕಿ Eight. Catfish.
Catfish. The king here. Water horse. Water horse. Water horse. Seahorse. Water horse. Bear. Bear. I told first. Bear. Bear. You're serious? Bear is my favorite You are because in it's three, right. but I am Next in one. 8. Ant, burger, ear. Anteater. Anteater. Yes! Panda. Oh. Yeah. Correct. Oh, correct. Panda. Thulage. Drama. Next one. Goldfish. First me. 9, bro. Goldfish. Excuse me. Fish. Goldfish. Next one. Snail. Anda. Water snail. Seal. Shit. Seal. Wait, what? Undu snail. Snail. I know it's a snail. Yes, Sula. Yan panikulla next away padiyarakkulu. Snail. How's that? I'm in 9. Dada. Monkey. Monkey andata. Turkey. Read book star. Starfish. No. Hamster. Hamster. I never heard. Yan kendi jundu pudar. Yankende. What is Box that? book. Undu box ate. Andu. Okay. Square boka. Squirrel. Seriously, bro. Boy book undade. ಪೂರ ಬಾಯ್ಸ್ ಇಲ್ಲೇರಿ ಹಿಂಗೆ ಗೊತ್ತುಚ್ಚಿ ಹೆಂಗೆ ಮಂಡೆ ಖರ್ಚು ಮನ್ಪಾರೆ ಬೋರ್ ಅಂದ್ರು ಯಾನ್ ಕೇಂದ್ರಗಿ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಬಯಸು ಆನಿಮಲ್ ಅಂದೆ ಗೊತ್ತುಂಡ್ರಿ ಸೋ ಕ್ಲೆವರ್ Earthworm. ಡಡ್ಡಿ ಸೀಕನ್ ಅದೊಪ್ಪು Seacorn. Chicken. ಚಿಕನ್ ಅವೆಂಚ ಮೋಸ ಶೀಪ್ಲ Sheepla animal. ಡಾಗ್ಲ Sheepla dogla. Sheepdog. ರಿಯಲಿ ಯಾನ್ ಕೇಂದ್ರನೇ ಒಪ್ಪುದರ್ Cat. Here book undade kamba. ನಾವು ಕಂಬ ಹೆಂಗ ಪಿರಾವೇನೆ ತಾಯಿ ಪಾಡೊಂದುಲ್ಲೇರು Starfish bite. ಎನಿವೇಸ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಫಾರ್ ವಾಚಿಂಗ್ ಲಾಟ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಲಾಟ್ಸ್ ಆಫ್ ಲವ್ ಸಿ ಯು ಸೂನ್ ಕೆಳಗೆ ಈ ಗೇಮ್ ಇಷ್ಟ ಅಂದ ಕಮೆಂಟ್ ಮಸ್ತ್ ಬೋಡಿತ್ತಿನ ಇಂಚಿನ ಗೇಮ್ ಕಮೆಂಟ್ ಮೋರ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಫಾರ್ ವಾಚಿಂಗ್ ಬಾಯ್ Pool book. ಬೆಟರ್ ಯು ಗೆಸ್ ಕೀಪ್ ಗೆಸ್ಸಿಂಗ್ ಯಾನು ಮಿಯಾರೆ ಪೊಪ್ಪೆ ಬಾಯ್